Ay jun buelta yakon ta yak'el conferencia ta banti bayel ta tul ach'ix keremetik, yakon ta yak'el conferencia. Entonces ay jun kerem jajch' ta aw ta yolil te keremetike. Namal chikan awun te kereme, la yal: Hermano, xchi ta aw te kereme. Bit'il ya jna' teme ya xboon ta utsilale o teme ch'ayil ya xboone, xchi te kereme. Pero ma xkom ta aw te kereme, ja' yu'un k'ax talel ta banti ayon. Bin a te ka jok'oye, la jkut te kereme. Bin a te k'an ka jak'e. Ja' kojt ya jna', xchi, bit'il ya jna' teme ya xkolon o teme ch'ayil ya xboone, bit'il ya jna', xchi te kereme. Te ja'ate bin wan k'an awalbetik uke. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik te yakat ya'iyel transmisión. Ma me xatij aba, ma me xayuk' aba. Yo'tik ya me ka nop bit'il ay te jch'uunejtik Kajwaltik, bit'il ay te mach'a ya xkol, sok bit'il ay te mach'a ch'ayel ya xbajte. Ya sk'an ka mero ka na' yo'tik, ya ka jam ta lek awo'tan. Ta banti Jeremías 32:40. Ya yal te sk'op Diose. Ta Jeremías 32:40. Ya yal te sk'op Diose: Y haré con ellos un pacto eterno, xchi te Kajwaltike. Ya jchajp k'op sok te mayuk bin ora ya xtub bael, ma ya xch'ay. Te mayuk bin ora te ma lek bin ya jpas ta stojolike. Y ta español: Y pondré mi temor en el corazón de ellos para que no se aparten de mí, xchi te sk'op Diose. Ya ka'be te xiwel ta banti yo'tanike, yu'un jich me a te ma xnamij ta jtojolike, xchi te Kajwaltike. Ja' te kereme la jabate te yak ta aw ta banti mero centro yu'un te conferenciae, ta aw te kereme: Hermano, jalbon ka'iy teme ya xkolone o teme ch'ayel ya xboone, xchi te kereme. Ah, bueno, la jkut, bueno. Ban talemat, la jkut. Ah, talemon ta pueblo te abi, xchi. Ah, bueno. Yo'tik ya xbajat ta banti ana. Ba atinan, laj abi atinmate, bajan ta yakubel. Ay, hermano, bi jich kawalon te waye, xchi jachel. Bajan ta yakubel, tujun a droga, bajan ta cantina, balalin aba ta ajch'al, la jkut te kereme. Ay, hermano, ma jpas te waye, ya jxi' spasel, xchi te kereme. Pero te xiwel te la ya'iy ta yo'tan te kereme, ma ja'uk xiwel te kereme, sino que ja' abibil xiwel yu'un te Diose, para que yu'un ma xnamij bael ta stojol a te Kajwaltike. Teme ach'uunej Kajwaltike, yak ana' ta awo'tan te bin leke sok te bin ma lekuke, k'alal ay bin ma lek apas, ya xiwat yu'un, ya xnijk awo'tan yu'un. Konik ta elek' teme xchi ak'oblale, ah, ma jk'an, ya jxi' spasel. Primero xiwat, caso ma winikukat, ma'uk, es que ja' te xiwel te ay ta yo'tan te kereme, ja' abibil yu'un Dios para que jich ma xnamij bael ta stojol a te Kajwaltike. Jich bit'il te tumin chij o te chij te ay slazoil te chukul. Lum nax ya xjoyet ta xbeen te chije, pero ma namal ya xbajt, como chukul ta lazo. Y te lazo xchukujotik a te Kajwaltike ja' te xiwele. Ya jxi'tik spasel te bin ma lekuke, porque yu'unotik te Kajwaltike. Ya ka xi' te ka wa'iy milaw, ka xi' te ka wa'iy lot, ka xi' te ka wuts'in te yane. Ay veces yal te ach'ix keremete o te winike yal: Ilawil, la kuts'in, xchi. Hasta mero ok' ku'un, ya bal awil, ilawil che yil mach'aon a. Ay la sbuts' yo'tan yu'un te la yuts'in te yane. Repente manix yu'unuk a xkol a mach'a jich ya spase. Te mach'a ya xkole, hermanos y amigos, k'alal x-uts'in wan ya jmel ko'tan te yu'un. A teme ay mach'a kuts'in te jo'one ya kil ya x-ok'e. Ya ma xok'ache, pasa perdón, mero la kuts'inat, pasa perdón. K'ux ya ka'iy te k'alal mel awo'tane, ma xchion, k'ux ya ka'iy te ya kuts'in te yane, porque jich ya'beyejon ko'tan te Kajwaltike. Ja' yu'un ka na' teme ya xjulate o te ma xjulate, ana'oj ja'at. Och ta ok'el te kereme, la sk'opon Kajwaltik, och smech'ik te keremetike, och ta ok'el spisil te keremetike, la sna'ik mach'anix a te ya xkolike. Hermanos y amigos, te jo'one teme ay bin ma lek ya jpase, ya slikon ta jchikin te Kajwaltike ta mero melel. Ta banti Apocalipsis 3:19. Ya yal ta te Kajwaltike: Yo reprendo y castigo a todos los que amo. Sé pues celoso y arrepiéntete. Ay jun pregunta yan vuelta sjojk'obonik, bayel mach'a sjojk'obon ta banti internet y ya kalik ta atojolik euk, de repente jich ka jojk'oyik euk. Ta banti ejemplo yu'un te Kajwaltike ja' nax ay chij y ay tentsun, ovejas y cabras, ja' nax. Te chije ma xk'ajtaj ta tentsun, ni te tentsune ma xk'ajtaj ta chij. Te mach'a snich'an te Kajwaltike teme ya xbolobe, ya yich' castigo ta ora nax. Te mach'a ma yu'unuk te Kajwaltike, ay bin ya spas, chopol bin ya spas, xbajt ta yakubel, stuun droga, mayuk bin ya xk'ot ta stojol, al contrario, más sbujts' yo'tan yilel, manix yu'unuk Dios a. Ja' nax ya ya'be castigo Dios te mach'a snich'anix ae, como ay bi la ya'bot jnoptik te ants winiketike, ja' yal abi, spisiltik snich'anot te Kajwaltik, xchi, ma jichuk. Ma jpisiltikuk snich'anot te Kajwaltik, spisiltik pasbilotik yu'un Dios, pero ma jpisiltikuk snich'anotik Dios. Ay snich'an pukuj euk. Banti ya yal me ine? Pisili, ts'ibabil jileli. Ya xu' kawil ta banti libro yu'un te li' ta banti Primera de Juan, capítulo 3, versículo 10. En esto se manifiestan los hijos de Dios y los hijos del diablo. La verdad, guay. Hay hijos de Dios y hay hijos del diablo. Todo aquel que no hace justicia y que no ama a su hermano, no es hijo de Dios, aunque ya xbajt ta templo. Mero tulan ta a'iyel melel ke jich. Entonces, hermanos y amigos, ay awa'iy ta banti San Juan 10. Te San Juan 10 la yal te Kajwaltike: También tengo otras ovejas que no son de este redil, aquellas también debo traer y oirán mi voz, y habrá un rebaño. Yal te Kajwaltike: Ay chijetik ku'un te ma to ochemik talel, tiene que ya xtalik, ya ya'iybonik te jk'ope, xchi te Kajwaltike. Ach'ix kerem, teme ja'at kawal ya xnamijon bael ta stojol Dios, ma jk'anix ch'unej Kajwaltik, bajan. Bajan, ma xakom aba, bajan. Pero ya xba k'axuk awokol tey a. Hasta mayuk xachikin ya sujtat talel, pero tiene que ya sujtat talel yan vuelta. Ay te kerem ya yal: Jo'on ma jk'an jch'uun Dios, xbojon ta chikan me jpas, jk'an ko'tan. Pues bajan abi. Bajan, nada más que ya xk'ax awokol. Patil yak ta ok'el ya sujtat talel, hay veces ma ba lek ya sujtatix talel, mayukix awok, t'usemix asit ta sujtat talel. Como ma la ak'an la ach'uun te Kajwaltike. Te mach'a yu'unix ya xkol ae, ma nanix ch'ay a. Ay ya yal te ants winike, te mach'a yu'un ya xkole, ma xbajt ta infierno, te tumin chije ma xbajt ta infierno. Te tentsun ma xbajt ta utsilal euk. Teme tumin chijat yu'un te Kajwaltike, teme chijat yu'un te Kajwaltike, yu'un nanix ya xkolat a, teme ka toy aba kawale ka wich'in tel achikin. Banti ya yal me ine, ay ta banti Hebreos, capítulo 12, versículo 6 ya yal tey a. Porque el Señor al que ama, disciplina y azota a todo el que recibe por hijo. Te ja'at te me'il tatilat, ja' nax kawa'be chicote te anich'ane, te mero anich'ane. Yan te snich'an te yan gentee, aunque yal-ix ta k'op, ma'yuk bi xju' kawalbe, melel ma keremuk, ma anich'anuk. Ja'nix jich te Kajwaltik Cristo Jesús, ja' yu'un teme snich'anat te Kajwaltike, k'alal ka toy aba kawal, ma xach'uun mandar, ya me awich'in tel achikin. Wokol yal Dios yu'un te jich ya spase. A te jo'one ma nix ba jal ya xbeenon a teme ya jtoy jbae. Jich yu'un teme yalbonik ba pas a predicar teme xchi jk'oblale, jichuk ya xboon. Aunque ko'tan ya xjilon ta banti jna, li' ta banti jna to, ay sillón, ay muk'ul pantalla ku'un, banti ya kil televisión, ay buen café, ta ts'in bael ya jwe' bal te, ay frutas, ay uva, ay manzana, bayel bi li' ay ku'un, nojel te refrigerador. Pero a veces xboon ta pas predicar, banti chikan ban ya xwayon. Ya xk'asik, hay veces ay ja'al, hay veces ya jta jwi'nal. Pero es que teme ma la jch'uune, seguro ya snitbon jchikin te Kajwaltike y wokol yal Dios yu'un. Para que jich me ma xjowijon ta be a. Ja' yu'un la yal te Kajwaltike ta banti San Juan 10:27. Mis ovejas oyen mi voz, y yo las conozco, y me siguen. Hermanos y amigos, te ja'ik yakex ta ya'iyel ja' transmisión ini. Teme ka jak'ik bit'il ya jna' teme chijon yu'un te Kajwaltike, teme xchiate, ay awa'iy respuesta. Bit'il ka na' teme ja' mero chijat yu'un te Kajwaltike, ay awa'iy respuesta ini. Chikan yak awa'iy ta awo'tan. Te chijetik ku'une ya ya'iybonik te jk'ope, oyen mi voz, xchi te Kajwaltike. Y ya jna'beyik sba, y ya st'unonik, xchi te Kajwaltike. Ay ba jich k'oem ta awo'tan te k'alal ka wa'iy te mensaje yu'un te sk'op Dios, ya xk'ot ta awo'tan mero sts'ujet, ya xk'ot ta awo'tan. Mero ya sta aba ta awo'tan te sk'op te Kajwaltike, hasta ya x-ok'at yu'un. Ay ba jich apasoj. Porque ja' yak ta k'op te maestro te kanan chij awu'une, ja' yak ta k'op te Jesús de Nazaret, ja' yak ta k'op te Dios awu'une, ja' yu'un mero ya xk'ot ta awo'tan. Ay, buen t'ujbil te sk'op te Kajwaltike, ko'tanuk ma xlaj ta alel, ko'tanuk ya yal xan bael te hermanoe, pero lajix te orae. Bi yu'un te ka mulan ya'iyel te sk'op Diose, porque chijat yu'un te Kajwaltike, ja' awe'el te sk'op te Kajwaltike. K'alal kuxul to te j-abuelito, bayel te xcham sbalame. Ja' yu'un teme tibilix baele, yich' bal scubeta, yich'oj bal te ats'am. Ya xuxubaj. Lum to chikan te ya xuxubaj te, ya xuxub te abuelito, silbido. Te wakaxetike xtal ta animal te wakaxetike. Ya ya'iybe sk'op te yajwale. Jich te jo'otik, hermanos y amigos. K'alal ya xk'opoj te Cristo Jesús, ya xk'opoj ta banti sk'op. Ya smulan ko'tantik, mero buts'an ya ka'iytik te sk'op te Kajwaltike. Porque chijotik yu'un. Jich te jo'one, hay veces ya ka'iy jun conferencia, ya hasta ja'nax te ya kil sk'op Diose mero ya xk'ot ta ko'tan te sk'op Diose, hasta jtukel xanix yakon ta ok'el yu'un ta jna, ya jmulan te sk'op Diose k'alal ya kil te lectura bíblica, jun nax versículo ma ba bayel ya kil. Porque a sk'op te jTate. Y ya jna' te ja' la sts'ibabon jilel te sk'ope. Yu'un jich ya sta smuk'ul ko'tan. Ja' yu'un te ayat ta nae teme ka mulan te sk'op Diose, mero ka mulan. Como chijat yu'un te Kajwaltike. Ay nix mach'a ts'ibabon ta banti internet, ah, no sirve para nada, ma'yuk stu te k'an mensaje. Pero ma nix awu'unuk a, es que no es para ti, ma awu'unuk. Ma xawa'iy, tub'a. Es que ma awu'unuk, te yu'unuk awu'une, jichuke ka mulan te jichuke. Ja' yal te Kajwaltike te smuk'ul ko'tantike ya'botike, y yo les doy vida eterna, xchi te Kajwaltike, y no perecerán jamás, ni nadie las arrebatará de mi mano. Mayuk ni jun chij te ya xch'aye, como te kanan chije ay yu'el, la yali, jo'on ya ka'be skuxlejal sbajtel k'inal, y ma ba ya xlajik, ni mayuk mach'a ya spojbon lok'el ta jk'ab te chijetik ku'une, xchi te Kajwaltik Jesús. Ja' yu'un te jilix abi, claro jilix, te ma xju' te ya xch'ay te chije. Te chije a veces ya spas tebuk, xbolob tebuk, ay bin ya spas, ma xch'un mandar, pero ya xlikot tal ta xchikin yu'un te kanan chije. Ya yal xan te Kajwaltike ta banti San Juan 10:29: Mi Padre que me las dio es mayor que todos, y nadie las puede arrebatar de la mano de mi Padre. Te jTate ja' la ya'bon te jTate. Ja' más toyol stukel, mayuk mach'a yan más toyol, ja' único toyol te Diose, ja' único ay yu'el te Diose, ja' stsakojat ta sk'ab. Mayuk mach'a xju' ta pojbeyel lok'el yu'un ta sk'ab te jTate, xchi te Jesús. Ja' yu'un te chijat k'oemat yu'un te Kajwaltike. Junuk me awo'tan ta xch'uunel te Kajwaltike, a'tejan me ta stojol te Kajwaltike. Ya jna' te ayex ta línea sok te yakex ta ya'iyel ta banti radio, repente nakalex yakex ta ya'iyel te mensaje. Teme la amulan ja'i mensaje ini, es porque ja' chijat yu'un te Kajwaltike, ja' sk'op te Kajwaltik ku'untike, ja' yu'un ya jmulantik, ay sbuts' ya xk'ot ta ko'tantik te sk'ope. Jayeb yakex ta ya'iyel te mensaje. Ach'ix keremetik te chijat yu'un te Kajwaltike. Ya jk'ambat jun favor. Ma me xlok'at ta corral yu'un te Kajwaltike. Porque teme lok'at ta corral yu'un te Kajwaltike, ya me smak jilel te 99 ta kojt y ya me spas leat talel y ya me stajat. Ma xch'ayat. Y teme ch'ayemat kawa'iye, ma xamel awo'tan. Nopol xtalix te maestroe, ya sta sleat bael. Pero bit'il la sleat te maestroe, bit'il la sleat te kanan chije. Ta skuenta sk'op, yak ta k'op ta atojol, ja'i xmal k'aal ini. Teme namijemat ta stojol te Kajwaltike, teme lok'emat ta stojol te Kajwaltike, sujt'an me ochel tal yan vuelta. La' me ta stojol te Kajwaltike, bi la pas tey a mine. Bi yu'un te ay awokol ta ok'el ta banti yan lugar. Sujt'an me talel ta banti ay te Kajwaltike. La me stajatix te Kajwaltik, teme la awa'iy a mensaje ini, la me stajatix te Kajwaltike, sujt'an me talel. Es que ch'ayemon hermano, pero jachanix, ma ch'ayematix. La stajatix te Kajwaltike. La' ta stojol te Kajwaltik Jesús. Banti yan ya xbajat. Ay ban yan lekil be awiloj te ja'ate, jo'on mayuk kiloj, hermanos y amigos. Te jo'one, ta kalbeyex ta jamal, laj le yan be te jo'one. Y ma ba ya jo'on ta ixta, laj le ta yantik libroetik, ta filósofoetik, bayel banti laj le te yantik be, ay banti más lek xan te k'ope. Pero ma la jta. Ja' único be te Cristo Jesús. Ja' yu'un sujta me talel. La' me ta stojol te Kajwaltik Cristo Jesús. Ma x-ok'atix. La stajatix te Kajwaltike. Yak yik'belat, la' me ta stojol te Kajwaltik Cristo Jesús.